Ibibanjwe ityeli lesine inkqubo yeKhrisani National Wool Growers Association Regional Indaba kwindawo yaseSada eMbekweni kumasipala wase-Enoch Mgijima. Kanti le nkqubo ibizinyaswe ngoomasipala abahlanu kwesi sithili seKhrisani. Umasipala obengeyonxalenye yayo le nkqubo ngumasipala wase-Ingcuba Yethemba. Intente ibizele ime ngeembambo ngamafama abezimase le nkqubo. Kubanye babantu bebezimase oku baquka umphathiswa kwisebe uRural Development and Agrarian Reform uDr Danga Mafube Bondweni, umama uNonkqubela Peters, ukhansila Mbotshane osuka eKhrisani nongu-portfolio head kwa-IPAD, nalapho ebemele usodolophu ukhansila uNgamagela, ukhansila uNati Galada ongu-portfolio head kwicandelo lakwa-Budget and Treasury, emele usodolophu ukhansila Madoda Bapiana, uChief SV Hebe, ii-councillors zaseMgijima kuquka nabanye. Kanti umphathiswa uPeters uthe wanikezela ngokusesikweni nge-sharing shed yaseMbekweni enezixhobo zokusebenza nexabise imali efikelela kwi-1.1 miliyoni yeerandi. La mafama ngokohlukana kwawo ngokomasipala athe afumana neenkunzi zegusha zoboya, nanjengoko idistrict yathi yazimisa ngokunceda amafama ngokuwanika iinkunzi zegusha ezikumgangatho phezulu ukuphucula umhlambi wawo. Amafama athe aphakamisa kwimiceli-mngeni anayo ememelela kwisebe elikaPeters kwakunye nesithili seKhrisani ukuba kuthathelwe ingqalelo. Kuba belungu babewubona umhlaba wase-Eastern Cape uxhumile. Ngoku urhulumente uthi sinamaphulo esinawo ukuba sibuyise umhlaba ebantwini kwabantu abafaka amabango omhlaba. Yaye kwezinye indawo apho kungabangiswana khona iyakhawuleza. Into ebangela bengakhawulezi lamabango omhlaba kukuba kufika isizwe esithile sizoclaima lo mhlaba. Ithi seyingenile iclaim kuphinde kuthi gqi abanye bathi haya abango-original aba, sitho original akawukhuphi kurhulumente. Uzawukhameke kuqale kusombululwe ukuba ngubani kanye okanye ngobani kanye abanikazi banomhlaba. Kanti ukhansila Mbotshane nobemele usodolophu wesithili uthi bazivile izindululo zamafama kwaye nabo njengedistrict benza konke okusemandleni ukuncedisa. Kule nyanga ke sibeke phansi yonke into, sathetha nala mafama uba le program yanamhlanje xa siyenza masiyenze ukukhumbula ukuba uba uKhrisani besaphila zintoni izinto ebezawuzenza azenzela abantu. Phakathi ke kwezinto uKhrisani esicinga uba namhlanje benozithetha kukukhumbuza abantu ngalamqulu kuthiwa yi-Freedom Charter, apho pha abantu baseMzantsi Afrika bavumelana ukuba lo rhulumente womdibaniso into zawuyenza ukuba abantu abasebenza umhlaba, abantu abafuyileyo mabanikwe izixhobo ukuze bakwazi ukuziphuhlisa. Kwiindaba zeVukani FM, ndingululekani Bhota kumasipala wase-Enoch Mgijima.